chapa Lamgohao ama kum 8 sung hung kijen a damdoh jou lou, tun geiya damlou laiya dammo jal khun a um ahin. Naosen hung dammo dan chu ama hi ahung dammo ding teng le atha bei a, athisan akhaipeh ho chu anah thi, akam thi ho alunga tia chu athisan chu alon jai teng khohelou a um kit jeh a chu hospital a che kit jeh a tia chu thisan akhumpi. Ama hi thisan ipeh laisea chu hing ding, ipeh lou teng boi thei ding dinmun a um ahi ti chu ihe u. Lungset tah in ka nam mipite jouse, Kuki tahchanu tahchapa ho jousen hiche inaopau Lamgohao damdohna ding hin, apu mel, api mel ahilou, kei mel ahilou, naosen mel velouvin, Pathen lenggam natoh machalna ding ahin, ijo kham cheh uvin 10, 20 atam le lhom thu akipoi, pan hin lau hite ti chu kahin tepna ahin hiche. Inaopau Lamgohao damdohna ding hin, nungah Momoi toh ken jong imacha kham hih jongle, kajo kham lhonin, hiche 5000 ahin, pan kala masapen lhonin, nungah Momoi ahin, kei kahin hiche inaopau Lamgohao damdohna ding keinin pan kala masapen lhon e ti chu kaga sei kaga. Oh, kakipah e. Amasapen tah in hitobang phat hoi phat pha eipeuva hatchungnung pen Pathen chu thangvah in um hen lang. Chutah le abanin muntina um Kuki Entertainer family ho jouse, kavei langa tou kapi ahin, jet langa tou kapu ahin, kabonchauvin kajana salam kahin bol uve. Tun khoa ikihoulim diuva kadei chu ahile, tu kum hei hung nai toh dungjuiyin mi jouse muntina um Christian te jouse dinga kipa nikho, Pakai Jesu pen nikho Christmas le New Year hung nai toh dungjuiyin, mi jouse hin muntina hin kipah le thanom tah in Christmas a inkote toh mangkhom dingin kipah tah in um tah in ahin, hiche insunga hin vangsetna ti ding ham ahilouleh genthei hahsatna chom chom tampi umin, hiche chu ichapau, inaopau, mi dinga, mi kimkhat dinga naopa, mi kimkhat dinga loipa hintin, chapa Lamgohao ama hin dammona, boina, khohtah, hahsatna, gentheina tampi hi, ipi ti sei dam, mihem sei dinga jong hahsa, dammo jal khun a hi Christmas jong kipah tah a liam dinga kigo thei talouva hi ama hi dammona khohtah anei tah jeh a chu tun nikhoa hi muntina um kanam mipite ho jouse koma panpina ngaichatna thum ding tia hi hung kihoukhom ding kahiuvin, chule tun nikhoa hiche kakihoulimpi diu, jet langa apu ahin, Lamgohao pu ahin, vei langa Lamgohao api ahin, amani hin ichan geiya gentheina ahilouleh ipi natna vei ham ahilouleh ahung kijen sung uva ichan chan genthei ahin toh u ham ti jong hi ahin sei lhon ding ahin, chutah le hiche mabana kaga sei nom chu ahile hiche inaopau Lamgohao hi adammona aneo a ahung soh a pat a hi ama hi dammo ahitan, tuhin kum 8 val langpi hi hospital hi kum seh lha seh a hi ahin jot uva tia chu, insung ahilouleh boina jat chom chom tampi thoh puma hi tuni kho geiya hi kijen ahin, ama hi tuni geiyin adamdoh hih laiyin, hijeh a chu adammona ho ipi ipi ho chu tampi hin sei diu ahin, ipi hitaleh amasapen tah a hi jet langa tou kapu ahin, vei langa tou kapi ahin, amani amin hon ipi ipi le khatvei kiphon lhahsahna ga nei u hite. Kei hi kahile Thanglam Haokip kahi. Na kho min u khatvei. Kachenna kho hi IT Road, 6 Mile, Mauhing. Sadar Hills. Kei jong kakho Mauhing ahin, kamin chu ahile Hoikim ahin. Ahile, chuchu amani kiphon lhahna ahitan, hiche naopa Lamgohao hi ama hi ahung soh a pat a hi api le apu in ahin sasa ahitan, hiche ama hi ahung soh a pat a hi anu le apa hi boina khat aum jeh a hi anu le apa in dei banga ahin vetsui theilou, ahin sasa theilou ahitan, ahung pen a pat a hi api le apu in ahin sasa hung kikhoukhah ahi jeh uva chu ama hin, amani hin ahin khoukhah dan, boina ho ahin toh dan ho chu neokhat hin seipeh diu ahi. Hiche naosen, chapa Lamgohao ama kum 8 sung hung kijen a damdoh joulou, tun geiya damlou laiya dammo jal khun a um ahin, hiche ahung nat dan ahilouleh ahung kipat dan, apen a pat a tuni chan geiya ichan genthei ahin thoh u ham ti ho chu, apu ahin, api ahin, amanin, api in hin sei intin, api in asei hai ahilouleh asei khel aum a le apu in ahin kithopi ji ding ahi. Ama dammo chu ahile, Aneo a lha 10 hung lang hi a pat a, a ek ho toh alu toh hung kikop in cha pat a hi kidudu thei louva um in ahile. Mun tin gam tin na kachen kavetsah in, achi jou a chun kum 3 langa hi, KCC hospital a kache u le hiche nat, thisan nat ana vei in ama chu ahile. Hiche thisan nat chu, keiho thisan khai ding atiuvin, thisan khai ding atiu chu, khatvei sese kikhai a phadam katiuva, keiho chun kakhaipi u le hiche chu ana hitalouva. Ahin kholhung kei a khaipi dinga um in tu hi kum 8 channa ahitan. Hiche kum 8 channa chu June lha a pat a chu anatna chu sangche sangche jingin. Hichea pat a chu thisan chu kahiti khai khai jing u ahin. Ahin kholhung kei a khai ding atiu ahin. Jong an sei thu tan. Ama hi, tupa Lamgahou hi, lha 7 lha 8 ahung hi a pat a hi, anat hung kipan ahi. Chua chun anat hung kipat pa hi, keiho chun jat chom chom, doctor muna kapui un. Koima chan na mandoh tapon. Kum 3 lang hi kahung boi uvin, kum 3 lang gei hi kan ven u le. Jan DC dam ti jong hi, khat le ni aging mon ahinla, tongchan hitapon. Hichun KCC hospital a kapu uvin, kum 3 ahung lhin hin. Jamlal koma kapu lut uvin ahile. Hichea kona chu aman. JNA khu Touthang, Pu Touthang koma, khat eibol uva, JNA kache u le. Hiche anat pa hi ahin matdoh ahin. Anat pa hi ahile. Thisan hi, lhasima hin khai ding, adam sung sese hin khai ding aum tan. Keiho chun lha khat lha ni a hi, akikhai le dam ding tam tia kana ngaito ahin. Chong chan hi kit tapon. Hichun, lha 6 lang hi, June lha pat chun ama hi akam le ana athi ahung long kit tan. Akhoche, akhoche jingin, hichun lhasima thisan kan khai nau hi kum 8 hung lhing tan. Hichea hi khaikhel nau ana um pon, genthei tah in, u le nao koma sum thoiya dinga kihol in, genthei tah in. Mon jong, koima behseh jong eikithopi pon, mon jong kathum deh pon. Akihahsat lheh vang chun, athoi ding hijongle, tupa vena, imit mu chang ta, alhu jenga, athi jeng ding chu kangaito hon le, keini jong. Api jong anom pon, kei jong kanom pon, idam sungin ipi jongle, ichan chunga hin. Lunggimna gentheina jongle, phatecha in bol tate ti hi keini gel ahin. Hichun, jan hi dung, khatvei ni jong chun, tulha November lha a ding ahin, December lha a ding ahin, kaga khai kit un, ni ni ahitan, kakhai jong nau hi. Hichun ipi jongle, sum le pai hi, phangai kan sumang tapouvin. Lhakhat na hin kakipat doh uva, doctor kajot u le, 6000 7000 kanei lou uva le, hiche chu upai umlou ahin. Neh le chah ahin, gari bhara ahin, lou kikhaina ding ipi pi, 1000 le 100 200 a, eichohsah kit u. Hia chu imit kisinga, hung kiche, hin kichepi jeng ahin. Tuni hin, sopi u le nao tamtah in jong, ka aw naja diu hin, kei jong, langkhat a kakiphat lam toh kajachat thou ve. Hijongle, hitabang insunga, sangtah a nat, ipu ipa na ne kha lou, kin jong kan het kha lou. Ahinkho a, adam sunga dinga, ahitah jeh thisan kikhai hi. Hiche hi, ahitah jeh hin, kangaito ahile. Kalung jong hi ameng thim tan. Tupa khat kum 8, lha kipel le la, lhasima, JN Hospital a thisan khai a kahung cheu hi. Hichun, lunggel jong amang cheh cheh jeng tan. Ipi jongle, u le naote ho tampi in jong, kei eihe jong nam diu, eihe lou jong nam diu ahin, alhangpi a, eimite, eiho Kuki chate ho sunga, tampi hitabang nan hi, ahe kha lou um diu ahin, hitabang hi vangset umtah in keiho insung hin achu tan. Hichun adehset a apinu hin aneo a pat a ansin ahitan lha 6, lha 7 lha 8 na pat a hi apinu nung ansin a tuni gei ansin doh ahin. Hichun ipi jongle tupa hung kijen dol chu hahsatna tamtah aumin aban ban u hin seithu nau hitin. Hichan gei chun chomkhat ga ngang kate. Ahile, hiche naosen hi hoilai lai mun a na vetsahna dinga hoilai lai hospital ho a na napui uvam? Hospital chu ha sei dam tang. Navachandra komang kapui a, chujongle Ratan komang kapui a na. Chujongle Paspati a jong kapui a, Senapati. Molnom a jong kapui a, Senapati a jong kapui a, Lamka langa jong 14 vei kache a. Hiche ho chu Koirengei a koima chan, Koirengei a jong kache a, hiche ho chu koima chan ajin dam but lou ahitai ama. Ahile, hiche naosen hospital a napui jiuva chu na, lamkah tuikah ho a natu, bon ho ahiloule ipi ham ti ho natu nau um am? Bon ho, ima ho kaha tu e, hiche vang chu. Khatvei jong kache uvin Motbung le Kanglatongbi kikah a gari bon in na. Hiche gari bon lai chu Meitei ho toh eimi ho kigom uvin ahile, Meitei ho chu pao tapouve, eimi ho chu nache theilou diu ve tin, kache theilou ding le ka lekha hi ve in kati a lekha kavetsah le, lekha semthu a nan choi e. Atia eichesa lou phat uva hi keiho gari chu hei in langa che u tin, katupa hi athi a le che ho loi in dai apo diu ve kati phat na hi, nana eisol uva. Ahile, kache uvin kache lang uva, mun tina boina kato uvin hiche ni a jong chu. Chuche chu kahung kile uva le, kahung kile uva jong chu in langa eisol lou got u tan nilhah na. Eisol lou got phat uva hi Meitei nupi khat koma tao kita katao a. Ahipoi e, ka lekha hi ven, inao, anaopa khat kadalha in na. Hiche kaboipi, katute ni ani ni hon a ken kaboipi ahin kalhun lou a le kanao hi imu lou ding tai katupa kati phat na hi. Meitei nupi khat in, sol taute ati uva, kei chu eisol u chu hiche ni a chu. Chule, Bobina le KCC ka jong chu, thumvei, gari bon jia chu thumvei kenga nao chu kapu a na. Ati chu kati ulto i tol lel ta thumvei kakile ahin. Boina chu tamtah katu ahi. Chule thisan jong eipe nom ji lou na. Abang le doctor ho masanga kaka. Kaka phat le, kamitlhi ado phat le khun nana eipeu. Ati chu, nangho thisan nape lou a le kape lou diu ahi ati uva. Achi namna, kaka tho phat le bou eipe jiu chu thisan jong chu. Chan chu. Ahile, hiche kum 8 lang hung kijen kiti chu corona ho, ipi ho jong ahin phah da tan na. Corona um lai a chu mi hospital a koima dei banga lut thei lou na. Ating le, ipi ham test, corona test ipi ipi kibol lou a ahile hospital hung kilut thei lou, jen jong kijen thei lou ahi na. Hiche corona hung kisei hat sunga chu nanghon iti ti nahung kimanchah uva, iti ti nan thoh uva, nan pal uva? Corona sunga chu katupa ho apuilut jiuvin na. Apuilut uva kei chu pam langa eiumsah u le kei chu katupa chu iti dam kati a kalunggim jin tin ahile, hiche kalunggim pet na hi khatvei seh seh neilutsah uvin kati u le eilutsah lou, ahilou le corona test neibol uvin lang neilutsah uvin kati u le hithei ponte ti uva corona test eibol talou na. Ahile, kasei phat na corona test chu eibol uva le katupa thisan akikhai toh kitoh chetna test chu eibol uva, kalut man lou va katupa chu ahin puidoh amaho chun. Ahile, hitia um hu corona seh seh a chu katupa chu achangseh a apuilut uva, security ho khat nin avet ji ana. Ahivang kei chu kalungmong thei ji lou. Katupa chu hiche nesah o kati a kape le, kei kaum lou jeh a chu ne talou na man u. Tui donsah o kati jong le, tui jong don talou a hitin milum kei kei kel dangcha toh kel athu a um ahi chu katupa chu. Ahile, hiche naosen hi jong le, chapang hi jong le, kum 8 lang hung kijen kiti chu sum maimai hi kipai lou ding ahi na. Sum le pai ijat nan pai uva, ahilou le sum le pai iti ti nan hol uva. Hoilai lai a na kithum uva, hoilai lai a na kilah uva tong, kum 8 lang mi kijen kiti chu insunga, joh thei thei ahilou le, inei gou joh thei jouse, sum holna thei jouse akihol a, chapa chu kijen ding ahitan na. Chuchu sum ho hi iti tin nan hol uva, ijat ho lang nan suhlut tauvam? Sum hi apatna, anat ho matdohna dinga pana kahung kipat mu chun, mun tin gam tina chu kilhai thou ve. Churachandpur lang ahin, Senapati lang ahin, Phai lang ahin, chi thisan anatna kimatdoh masanga chu. Langa jong chu sum hi 50 ho lah khan ho chu ama lhai le le na hi, dunglhai vailhai na hi. Lakh 1, lakh 1 ti vel hi kana mang tauvin. Chong chu mun tin gam tin a khat vel le ichanu koma kakitao uva. Hoilang lang a taona thei a kitao uva, alo joh thei kijoh a ta chu hin kihol ahin. Hicha nat hung kimatdoh ding, JN Hospital kalhun u chun, hicha hin, avetna sese chun 40,000 alut in ahi. Anat matdohna a chun. Dangka 40,000 alut in. Chong chu keiho sum ana umlou, kachanu chu aginmo jeh a chu. Ama hi Helun toh hin sum chu kigingsa a, ana um a, chu ana pohdoh a. Ipi jongle keiho chu athem anunga ta chu kahung kisahsah uva ta chu kahung kivaisah uva hin. Hiti chun kan bol u le, abul lang chun, langkhat a chun, inei themkhat ana mo chu, an kini heng, an kini heng in, ti chu hung kichen, hung kichen. Lou le ai jong, 1000 2000 man eichohsah jiuvin, JN Hospital a chun. Lou chang, hiche chu, nanehsah diu ahi tin, kum 3 kum 4 an nen, chang chu apha deh pon. Acha, chu lou jong chu kacha jou tapouve tu hin. Atahbeh se, thisan chu akikhai a. Hiche chu gari bhara, alou le thao man, iman, neh le chah chu 5000 6000 chu alhin a ahile, lou jong chu lahlou a kikoi ahitai. Ajeh chu aphatchom talou jeh a chu. Athisan chu, thisan ngaicha ahi jeh a chu, akhai phot aphai jeng ahitai. Lou chang chu jat ni chu cholou in aum tan. Hiche, akivetdoh, anat matdoh ning sese chu 40,000 hi alut in, chua kon chun, kum 8, tu hi kum 8 hung lhing ahi tan kakhai nau hi. Kum 4 ahung lhin chun doctor ho hin deposit tabang khat eibolsah un thisan chu free a na, khaina thei ding chun. Thisan chu cho talou ding na. Dangka 40,000, 40 langa hi kakoi kit un doctor a chun. Hiche chu le mu ding ahi tapoi na. Hiche thisan chu in khaipeh u free a na. Hiche chu kahung che, kahung che kit u le, nangin napeh lou uva thisan nakipe tapoi eiti kit uvin na. Hiche chu keiho mi khat in kape uvin, keiho thisan chu na. Hiche chu hin chua kon chun boutom abol pau chu themcha khat, akam u hi, themcha khat ahung ding in. Adehset a lam kahoupi hi, agenthei dan dan chu lekha hung hebehseh lou na. Kum 8 tupa anpui a doctor la hung che ahin. Hilai a eingailu lu ho, nungah chapang ho, khat khat hita hi akipui ji a. Hita hi che ji ahin. Hichun, genthei chu tamtah tu ding alungdei banga chu akisei thei lou ahin na. Genthei chu. Corona ahat toh, corona lai deh deh chu mun tin gam tin. Hikit le, atua thisan direct a kipui thei lou. Hilai Kangpokpi a test bol ding tua, test jong ajat jat um kit ta. Hilanga kona an jipeh uva, lekha an pohsah uva. Hilai kona hi test kibol a Guwahati ga pa, Guwahati a kona result chu ani lha lang ham la hung lhung a. Hiche chu thisan khai a, akiche ding teng le, hiche chu lekha chu kila ana. JN a kipulut kit hi. Hiche chu umlou le akhai lou diu a um hi. Jat chom jep, jat chom jep suhdoh hat cheh, hat cheh jeng. Sum jong lut cheh, lut cheh jeng. Ngal a kinga thei talou keu in. Anga jeng um talou. Ahile, insa in langa jong ahi e ta, tao ding na. Iti sei dam, akinei le le vanga chu, jachat jong um kasa, ahivanga chu, tehse hon, ikenga ling um anat dan khu. Koima chan hepoi, eiman bou kihe ne ti khu na. Hichu kahi jeng hen keu hi, atahbeh sei dinga chu. Ahile, anat athuh dan ahilou le, nat, ahung nat pat ding teng le na, ipi ti hung kipan ji ham, chuchu neo khat gasei. Ama hi, thisan hi kakhai teng le hin, hilanga hi test kabol un ahile, ama hi lhase a kikhai ahin. Lha ahung lhun kit khu. Ani khu kitoh cheh cheh a kache u hin cha khu test lai avet uva ahile, ama hi point 6, point 5 ana um ji ta thisan hi na. Ahile, thisan hi test kabol masang jeh uva hi ama hi, ina hi, atha hung lhasam a, chat jou ji talou. Ahile, amai ho jong hi, ta hung dup cheh, hung dup cheh jing. Chule, ana athi hung lung pan ta na. Akam thi hung lung pan ta. July a pat a hung kipan a, a school kai jong ngata, lekha hung kisimsah jou talou. Ajeh chu, ama hi, tabang nat khat avei ta jeh chu, aloi agol, ajo hon aha het talou ding na. Susen, tousen, alou le, ga jep, ga ho kin kiti ho na. Chu chu um thei le. Chu chu um na lou ding ahi, ama hi, alekha sim jong chu ka ngahsah uva na. Heta hi lekha sim lou um ahi ta. Hichun, June a pat chun ana thi, kam thi, ahung lung pan tan. Ahi chu, atela chu ka khai jiu a le, point 6, nunga nam ji tu nga pong na, 6 ma. Atam pen hi a chu nam ji ni. Ama hi. Naosen ahung dammo dan chu i he tauvin. Ama hi ahung dammo ding teng le atha bei a, athisan akhaipi ho chu ana thi, akam thi ho alung a, tia chu. Athisan chu alon chai teng khohe lou a um kit jeh a chu hospital a che kit jeh a tia chu thisan akhumpi. Ama hi thisan ipeh lai sea chu hing ding, ipeh lou teng boi thei ding dinmun a um ahi ti chu i he uvin. Ahile, hiche dammona ipi pi ho hi tia kithopi ding mi ahung tao tho ahilou le phatah a, hichan chan ka gei tauve nahon, nei kithopi lou le aboi tai ti hi ahung um teng le, ka loi numei khat na. Ka u te kei sanga len ahi. Na, ahivang chu loi cha banga phatah a ka um hon, ama hi toh keu mat jo nai ti ti, thilsoh dinmun boina um kit tai. Ipi ti di tam, iti kimanchah di tam, tia hi ka kihou ji hon in, ama jong chun, ama hi nungah ahin, amin hi Momoi na. Momoi ahin, ama hi, tua hi gampam a China langa um ahin na. Ama hi toh ka kihou mat ji hon in, ijat na kithopi thei a pha ham tia hi, phatah a keini jong in chu hoi ka kitho ji hon hin, ama hin, ichan chan boina um le tia, ama keini jong sum neilou chi khi hon hin na, imacha sum muna neilou, toh le tham jong neilou tia chu, mo mi tham mai mai khin, ahivang a chu, dammo hahsa a boi um teng le, phatah a ka kihou mat hon a, sum holna thei thei a ka hol ji hon a tia hi, neo khat khat na mi ka kithopi ji hon ahi na. Hiche, alen, ateh lang ahilou le, ipi lang hile, akhoh poi na, hiche chapang akum, dongcha nalai, akhang jong anop lai ahilou le, hahsatna genthei ding, anopsahna ding le, hin mang pan lou lai ahi jeh a chu na, naosen ho hi kiha gel khoh dehset ji ahi hiche, inaopa, Lamgahou ama, dammona kum 8 lang, dammo a hung kijen, tu geiya damdoh jou lou ama, thisan ikhaipi a hile, dam ikhaipi lou teng le, boi thei thil aumna ahin hiche. Chapa Lamgahou damdohna ding ahin, sopi u le nao muntina um, ka nam mipite ho jousen hiche, inaopau, isopipau Lamgahou hi, ahina thei chan in, hoilai mun kahepoi, gampam a kona hin kithopi thei, ama hin, angaichat pen chu thisan ahin, thisan chu eihon ipeh jou talou jongleu, muntin, gamtin, gampam ahilou le, anaivel dung kahepoi, agamlha tah kahepoi jongle, gal a kona hin kithopi nom ho dingin, phone a hin, bank details ho, ipi ipi ho, GPay number ho akipe in, nahon jong hiche a kona hin nahin kithopi thei u ahi ti jong chu kahin sei in, hiche, mi kithopina dingin, 10, 20, 100, 200, 1000, 2000 thu akihepoi. Lungset tah in ka nam mipite jouse, Kuki tahchanu tahchapa ho jousen hiche inaopau, Lamgahou damdohna ding hin, apu mel, api mel ahilou le, kei mel ahilou le, naosen mel ve louvin, Pathen lenggam natoh machalna ding ahin, ijo kham cheh uvin 10, 20, atam le alhom thu akihepoi, pan hin lau ti ti chu, kahin tepna hin hiche. Inaopau Lamgahou damdohna ding hin, nungah Momoi toh ken jong, imacha kham hih jongle, kajo kham hon in, hiche, 5000 ahin, pan kala masapen lhon in, muntina um kasopite ho jouse, lungset tah in nangho koma jong katao tho hi, Pathen lenggam machalna ding le thilpha bol a hi, kihung phal tah in, Pathen lenggam natohna ding, mi kithopina, avaicha aneilou, agenthei te panlahna ding hin thase pou hitin, nang mi taona chu Pathen in nang nasuhbulhit sah nom hi maithei ahi, hiche a chu atam alhom thu kahepoi, muntin gamtin a um hiche video ve a ajapha chan in, lungset tah in hiche inaopa Lamgohao damdohna ding hin pan hin la cheh u hite ti chu gasei in tin, keinin jong mi dingin imacha hi jongle na, pu chu, 5000 hi kahin pu in na. Nungah momo hin kei kahi in hiche inaopa Lamgohao damdoh ding keinin pan kala masapen u ahi ti chu gasei ka. Oh, kakipah e. Nangin nasei nom am ahilou le, Momoi chunga nasei nom am na. Neokhat ni gasei. Nungah Momoi na. Nungah Momoi. Mel a kimuto kha jongle. Akipah le jeng in China gam a aum e ti chu kaja in. Hichun tuni a jong hi kin tabang hi atahbeh chu. Gagona tabang insung hahsat genthei ho hi, gasei dong hi kaja jong cha kakiphat lam ahin, ahinla. June lha pat chun hahsatna hi ahung sang cheh, ahung sang cheh jeng in. Hichun ipi jongle, tuni nikho hin. Nagolpa ahin, aloipa ahin, insung mite ho kakimuto uvin. Tupa dammo chunga hin. Nang jong mel a ikimu kha lou ahin. Ahin, gamla tah a konin nangin jong. Dangka 5000 hi, hiche, Gogo kijenna ding le Gogo a dinga, pan nalah ho chunga hin. Nachunga kipana sei jou louvin kahin phong in. Nahin kholum in natoh nahin lang. Nabol, natoh jouse a Pathen in phatthei naboh intin damthei naboh tahen ti hi Momoi chanu chunga kipa thu sangtah a kahin sei hi kakipah e. Ni nasei nom am pi? Ta chu man sei le. Enge. Ahile, hiche Momoi jong pachat um tah hin, ama jong gampam a kom, ama jong genthei ahiuvin na. Anu le apa jong tia ulsa long a natong a kivah te thakhat cheh ahiuvin na. Ama jong hi, mi genthei kithopina ahilou le, ama jong genthei lheh vanga chu, angaicha te panpi jing dinga hi kigo ahi jeh a chu kahung kihoumat ji hon na tia hi, neo neo a kithopina hi kahin bol ji hon in na. Chuchu sum chu imacha hijongle nangnin jong kipah tah a nasan ding na. Chuchu eihon jong hiche video ve ho koma taona thei thei a itao uva hiche inaopa u akijenna dinga chu alhom le tam thu kihelou hoitah a taona thei thei a chu itao uva imu kham kham chu kipah tah a ikisan kit diu ahi na. Chule hiche achaina keiyin tuni khoa ikihoulimnau, naopa u adammo dan thu jong chu ihetauvin. Chule abanban le athu iti ti hung kimangcha uvam ti jong chu aneo neo chu insei diu ahin, achaina keiya hiche video abul a pat achaina gei ve ho jouse chunga kipa thu kaseiyin, hiche video hin ve a, inaopa u Lamgohao ama damdohna dinga, hiche kanam mipite ho jouse koma kataona nom u chu achaina pen geiya, hiche inaopa u damdohna dingin tha le junga kithopina bol nom ho jong akhoh pon, ahijongle tutua kingaicha hi sum le pai, thisan chohna ding hi ahin. Hijeh chun muntina um kanam mipite ho jousen inaopa u damdohna ding hin 10, 20 ahilou le atam alhom thu kahepoi, ijo kham cheh uvin panlah peh u hite ti chu achaina keiya Pathen mina kahung tao e.